Ассаламу алейкум, урматты көршілер, қандайсыздар, амансыздар ба? Біз бүгін Ош шаарына, Жапалақ ауылына ауыз. Бүгін 8 август 2021 жыл болып қалды. Азыр біріншілеп болып, матсіздерден баштайбыз. Біз менен бірге болып, қолдап тұрыңыздар. Кореялардың комплектацияларын айтпайбыз. Корея бүтілі комплектацияда болып, толық комплектацияда. Башқа Өзбекстандық болса, айтқаны тұра келеді. Нону маштайлы, матиз 2, Корея 2005 автомат. Ассаламу алейкум. Жақсы, қанша додасыңар? 220 мың кем орайды. 260 мың пробег жүріп тұр. 220 мың кем ора? Рахмат. 220 мың сом кемі бар деді. Долларға дәл айтып кетеміз, 2600 доллар болды. Сіздерден емес пе? Әлгісіне бөлі. Оны көрелші, российский номер деген. Бірақ бұның емесі жоқ, қағазы жоқ екен. Матиз 3. Сіздерден бе? 2008 автомат Корея. Сау, қанша додас? 320. Айтылыш басы 320 мың сом. 3800 доллар болады. Пробегім білесі бе? 200 мың, а? 200 мың пробег жүрген. Әгінгілердің өрелі. Матиз 2, Корея, 2004-08 автомат кен. Сау ол едім. Қанша додасы ға? 220 мың. Айтылыш басы 220 мың сом. Кем олар екен? 2600 доллар. Сауын көрсетіп кетейін. Өст бі? Полный электропакет. 152 мың пробег жүрген. Матиз сізден бе? Сау алейкум. Өзбекстан кен, а? 2009-08 механика. Қанша додасы ға? 180 мың. Айтылыш басы 180 мың сом, 2150 доллар. Гидравлика бар ба? Гидравлика бар, электропакет бар екен. 172 мың жүрген. Номер айтауыз айтпайыз ба? Номер айтауыз айтпайыз ба? Телефон. Че, базар дәлі сатауыз ба? А, болды, базар дәлі. Оның көрші. Матиз 2, 2005-08 механика. Корея. Заводской механика деп жазып қойып тұр. Состояние отличное дейді. Ассаламу алейкум. Қанша додасы ға? Айтылыш басы 190 мың сом. 2260 доллар болып кен. Салон көрсетіп қойын өке. Передний электропакет 193 мың жүрген өке. Рахмат. Матиз 3. 2008-08 автомат. Передний электропакет. Ассаламу алейкум. Мониторлар қойылған. Пробегім білесі бе ка? 160. 160 мың, а? Басы ше? 320. 320, а? Рахмат. Айтылыш басы 320 мың сом. 3800 доллар. Матиз 2. Ассаламу алейкум. Корея. Өзбекстан кен, а? 2008 бір объем кен. Механика.
Қанша додасы аға? 240. Айтылыш басы 240 000 сом. Ичкенлер не амалың? 2850 доллар болаткен. Полный электропакет. Полный электропакет. 118 000 пробег жүрген екен. Блогер. О. Блогер болсаңыз. Ага. О, Матис Уч. Экминг Сегис, Ном Сегис автомат. Саулек, Матис Уч, ага? Матис? Еще дерьмо, а? 320 000 сом, 3800 доллар бар. Но мать кагазы жок. Элер бүт басып кеттир. Азыр элери барлар тартайлы. Матиз 2 2002 08 механика 0707 11 77 74 Ассаламу алейкум. Они которые механические 247 мин жүргөн. Канча дозасы? 180. 180, а? Айтылыш басы 180 000 сом. 2150 доллар болот. Матиз 2, Өзбекстан 2008 08. Ассаламу алейкум. Передний электропакет, гидравликалары бар, кондиционер бар, 146 000 жүргөн. Канча дозасы? 170 мин. Айтылыш басы 170 мин сом. 2020 доллар болот. Матиз 2. 2408 механика. Ассаламу алейкум. Канча дозасы? 195 мин сом. 2300 доллар болот экен. Best, а? Комплектациясы best. Полный электропакет, кожаный салон, кожаный состояние жақшы, кондиционер, гидравлика, 111 000 жүріп тұр пробег. Ага, рахмат. Матис 2, Өзбекстан, 2007, бір объем. Ассаламу алейкум. Полный электропакет. Гидравликасы бар, 148 000 пробег жүргөн. Канча дозасы? 190 000. 190 000, а? Айтылыш басы 190 000 сом. 2260 доллар болот. 1260. Матиз 2. Өзбекстан 2007-08 механика. Айтылыш басы 180 000 сом. 2150 доллар. Ассаламу алейкум. Ошон жанында эле дагы бир турат. Матиз 2, Өзбекстан 2010-08 механика. Айтылыш басы 190 000 сом. 2260 доллар. Стенада чукул кийгизилген. Ишин көрдүңөр, көсөп койтур. Бүгү чогулуп. 188 000 пробег жүргөн. Подсветкаларды коюп тур. Болду, рахмат. Матиз 2, Өзбекстан 2006-08 механика. 170 000 сом. 2020 доллар. Бул неси жок. Салонун көрсөтө коюз. Муну көрөлчү. Матиз 2, 2010-08 механика. Саламу алейкум. Канча дозасы ага?
210 210 000 сом, 2500 доллар. Жүз тоғыз мың жүрді. Гидравлика бар баған? Жоқ, жоқ. Гидравликасы жоқ. Матиз 2, қызыл стөкен, 2006-08 механика. Сау олегім. Қанша дұдасыз? 160. 160 мың, а? 160 мың сом. 1900 доллар. Гидравлика бар ол? Бар. Гидравликасы бар. Матиз 2 Өзбекстан, 2012-08 механика. Сау олег. Қанша дұдасыз? 210 мың, а? Айтылыш басы 210 мың сом. 2500 доллар болады. Гидравлика бар? Бар. Гидравликасы бар. Сексен бір мінкен пробеге. Несі жоқ. Құлбет көтөлші. Матиз 2 2001-08 механика. Ассаламу алейкум. Сиденьорға чехол кигізілген. Үстілер жасалған екен. Тегіліп. Кондиционер, гидравлика. 202 000 пробег жүріп тұр. Қанша дотасы ака? 180 кемі бар. 180 мың, Корея? Корея 180 мың кемі бар. 2450 доллар бар. Қарар әлі. Мататанч, Матиз 2. 2012-08 механика Өзбекстан кен. Сау алейкум. Қанша додас? 200 мың, а? Айтылыш басы 200 мың сом, 2380 доллар болды. Гидравлика бар о? А, механический, а? Гидравликасы жоқ. 92 мың пробег жүріп тұр. Бірақ салондары таза кен. Құрманты көршілер, шылмен бұл шығарышыз аяқтайыз. Бізменен бірге олыңыздар, башқаларды әлі тартауыз. Бізменен бірге олып, көріп тұрыңыздар. Көрші көнші.